Ulit. Twerk it like. Bilis. Iba naman sa... Sige. Twerk it like Miley Kembot. Tenen. O, harap na. Pose na. Aura. Ay, hindi pa. Hindi pa tapos ulit. Ulit, be. Kanta na ulit. O, ulit ka na. Talikod ka na. Twerk it like ulit. Twerk it like Miley. Twerk it like Miley. Tenen. Aura. Aura. Lala. Oh, iba naman sa'yo. Lala. Lala naman daw, Sophie. Running Man na dali. Oh, Running Man. Lala. Pose. Tingin sa camera. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Oh, Lala ulit. Lala. Stop. Pose. Aura. Ay, may face. Split. Hindi siya maki-split. Naka-ano yung gamit.